A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei mv baac douc hnoi butv deix haa orqc, mbuo haiz qiex mbuov nyei, qiex mbaaix nyei se tov zuiz meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Diev jienv muangx douc dieh hnoi, da'faanh longx deix henv deix nor hnamv daaih qiex mv hnangv nor mbuov orqc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, mbuo ganh hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo ganh hnangv haaix nor haih hoic zuqc mbuo ganh? Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih hnoi mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo haaix zanc gorngv, nyanc jiex zuiz ngau. Nyanc jiex zuiz ngau se haaix jangx benx waac-beiv. Loz-hnoi fu'jueiv se gorngv mbuo hnaqv zuqc buoz, mbuo buoz mun mingh nor, domh mienh zorqv wuov ba'nyaaic tengx mbuo nzenc jienv, zorqv hlaang tengx mbuo ndoh jienv orqc. Ndoh jienv nor ziangh norm buoz-ndoqv naaic ngauv ngau wuov ndaauv nyei hlo nyei, tongx-tongx wuov. Mienh buatc naaiv mienh naaic gaax, meih nyanc jiex zuiz ngau. Mbuo gox baan nor mbuo hiuv nyei orqc, gorngv jiex zuiz ngau se haaix nyungc ga'naaiv. Lunx baan nziex mv bieqc hnyouv. Jiex zuiz ngau naaic, se gorngv haaix buonc mienh daix jai, zinh ndaangc naaic da'faanh maaih fu'jueiv zoqc nor duqv nyanc jiex zuiz ngau. Se gorngv fu'jueiv camv nor mbuo mv duqv. Jai nyei zuiz naaic, maaih zuiz wuov nqanx caux jienv ninh nyei dueiv, ninh nitv zaux, nitv jai-nyiuv maiv yietc nqanx. Fu'jueiv camv nor ninh mbuo daix yietc norm jai daaih, zuiz naaic ninh mbuo nqen daaih zoux duqv biei norm zuiz. Mv baac se gorngv fu'jueiv zoqc nyei nor, i norm jiex zuiz ngau ninh ganh duqv nzengc aqv. Benx longx haic, kuv haic, yaac benx orv camv jiex nyei. Haaix dauh duqv jiex zuiz ngau nyanc bun cing gorngv domh mienh hnamv haic wuov dauh mienh, fai m'buonc mienh fu'jueiv zoqc fu'jueiv jaaix cingx daaih duqv jiex zuiz ngau nyanc. Mv baac se gorngv mbuo hnaqv zuqc buoz mun daaih beiv jiex zuiz ngau se benx mun haic nyei ga'naaiv orqc, mv zeiz gorngv longx nyei sic. Mv baac se mbuo daaih daaih beiv nor, ninh hlo nyei ndaauv nyei, ngauv ngau wuov, aav lamh hnangv nor, mbuo se daaih daaih beiv hnangv nor hnangv orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv domh koiv, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yiem. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv nziev mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac zueiz fingx da'faanh doz hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hingv maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh dongh mbuo horpc hingv nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih winv Ziouv nyei en-zingh. Kungx Ziouv baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Jomc yaac sueih dingc, da'faanh doz hnoi jiex hnoi, hmuangx doic horpc jiex, maiv maaih haaix nyungc kuonx jiex. Laatc zuqc hnamv laatc, dongh mbuo horpc liuz nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en-zingh, mbuo gengh horpc zuqc dapv nziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih winv Ziouv nyei en-zingh. Kungx Ziouv baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo ganh haih hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo mienh nyei maengc naaic se gorngv mbuo mv duqv hnamv longx, mv hnamv muonc nor, ziex nzunc mbuo ganh hnamv nyei jauv, mbuo sienx nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv naaic hoic zuqc mbuo ganh camv nyei. Beiv hnangv mbuo zanc-zanc samx mangc mienh. Mangc mienh nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz samx mangc longx wuov bung ndau. Mbuo samx mienh mangc mienh mv benx wuov bung ndau, ca'bouc gorngv dorngc waac, ca'bouc zoux sic dorngc. Mbuo zaah mienh, mbuo nyei nzuih mv gorngv, mv baac mbuo longc m'zing, longc hnyouv zaah mienh. Saauv mienh nyei dorngc, dorngc da'yietv nzunc, da'nyeic nzunc. Saauv lauh deix, mbuo ziouc buatc mienh ziangh ndui nyei dorngc buangv nzengc ninh mbuo nyei sin, zoux bun mbuo ziang naaic maiv haih taaih wuov dauh mienh, zoux bun mbuo nyei hnyouv nqemh yaac nzorng jienv wuov dauh mienh. Mv gunv mienh zoux nyei, mienh gorngv nyei, nyungc-nyungc mbuo ziouc haiz dorngc nzengc, mv benx nzengc. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac hnangv naaic zaah mienh, jienh zorqv mienh nyei dorngc, daaih daaih orn jienv mbuo ganh nyei wuov ndaangc maengx, mbuo mv seix mienh, mbuo hnamv daaih mbuo haih duqv baengh orn nyei fai? Weic zuqc haaix jangx mbuo buatc la'fapv, buatc ga'naaiv daic, maaih deix mbuo ca'bouc muoqv zuqc fai ca'bouc kuatv zuqc. Maaih deix mienh baac baac dorh daaih guoqv mbuo. Mienh dorh daaih guoqv liuz mbuo, mbuo corc mv gaanv fioux, mv gaanv zorqv guangc, yaac mv gaanv fioux nzengc. Ziouc se aengx siev maiv duqv, liouh jienv mangc, liouh jienv muoqv, buatc jienv hnyouv mun jienv, yietc binc nyiemv, yietc binc ngopv, yaac yietc binc korv-lienh mbuo ganh, yaac aengx yietc binc nzorng mienh. Naaiv se beiv hnangv mienh gorngv waac bun mbuo mun, zoux sic bun mbuo siem haic, mbuo siev mv duqv guangc aqv, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo maiv oix guangc bun wuov dauh mienh. Liuz, dongh ninh zoux bun mbuo nyei, mbuo oix bun ninh mbuo laengz dorngc, oix bun ninh mbuo zuqc baaic hmien, oix zuqc bun ninh mbuo laengz nyiemc suei, nyiemc mau daaih tengx mbuo tov, tov liuz tengx mbuo zorqv guangc fai? Maaih deix mienh nziex haaix daaih tov mbuo nyei. Maaih deix mienh zungv maiv hiuv, ninh mbuo zungv yaac aav yaac mv bei. Mbuo ganh zorqv daaih an jienv hnyouv. Mienh gorngv nyei waac mbuo mv buangv hnyouv, mbuo ganh dorh daaih siou jienv, dorh daaih corngh, dorh daaih hnamv, dorh daaih hnamv faaux hnamv njiec, corngh jiex mingh corngh jiex daaih, corngh corngh douc, aengx haiz siang-waac taux normh aengx zorqv daaih jaa jienv aengx corngh. Beiv haaix jangx mienh zorqv dauh naauh daic dapv jienv meih nyei caeng, meih yiem wuov qiouv, qiouv jienv mingh qiouv jienv mingh, mv zaamv yaac siev mv duqv guangc. Aav dangh lauh lauh ninh aengx zorqv duqv dauh daaih aengx dapv jienv meih nyei hnaangx-caeng, meih yaac daaih zueiz jienv wuov qiouv. ciouv jienv mingh, mangc jienv mingh, nyiemv jienv mingh, yaac ngopv jienv mingh. Mbuo maiv buangv hnyouv mienh zoux nyei sic, mbuo ziouc oix liouh jienv deix naanc, liouh jienv deix waac-laengc, liouh jienv mienh zoux nyei sic, mv yaauc nyei sic hietv jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo ganh yiem hnyouv caux mienh daav ziangx win. Da'baav mienh gorngv waac se mv duqv hnamv, la'guaih gorngv jienv mingh, zuiz zuiz zuqc mbuo. Da'baav mienh baac baac mangc ziangx mbuo gorngv, mv baac mun se yiem mbuo ganh aqv. Se gorngv mienh gorngv daaih yie siou jienv yie ziouc mun. Yie funx gorngv ninh benx ndie-laengc, ninh ziouc hoic zuqc yie. Mv baac se gorngv yie haiz liuz, yie zorqv guangc mingh, yie mv dorh daaih zoux ndie. Se gorngv yie dorh daaih zoux ndie, ninh bun ndie-laengc yie yaac baac, yie dorh ndie-laengc tiuv, zorqv im nyei, zorqv ndau wuov laengc mienh nyei mueix cuotv mingh, zorqv doc mienh nyei mueix cuotv mingh, tiuv daaih benx buv yorc, zorc zuqc yie, yie ziouc haih duqv longx daaih. Mbuo mienh, mienh zoux haaix nyungc bun mbuo yaac baac, da'faanh mbuo nyei hnyouv maiv nipc win, mbuo nyei hnyouv maiv dorh daaih hnamv muonc, mbuo nyei hnyouv mv dorh daaih nanv jienv, hietv jienv mbuo nyei hnyouv nor, mienh gorngv cietv gorngv betv yaac hoic mv zuqc mbuo. Mienh ndongc haaix oix bun mbuo mun, mbuo yaac mv mun. Mienh oix bun mbuo laaix ninh mbuo nyei waac bun mbuo butv baengc, mbuo yaac mv butv. Mienh oix gorngv waac daaih congx mbuo, daanc mbuo, bun mbuo mun, bun mbuo butv baengc, bun mbuo butv ndin. Mienh oix bun mbuo benx yietc dauh dongh waac yiem maiv orn, nyanc maiv kuv, bueix maiv njormh. Mv baac da'faanh ninh gorngv nyei, ninh buonv daaih mbu'ziex norm forng yaac baac, yie maaih zien leiz dangv jienv, yie ziouc maiv zuqc mun. Mbuo mienh nzengc-nzengc camv, mbuo nyei hnyouv mun se laaix mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv mau, mbuo haiz mienh gorngv nyei waac, mbu'ziex joux waac yaac baac, mbuo dorh daaih dapv jienv, an jienv, siou jienv, liouh jienv maiv bungx guangc, siemv duqv bungx guangc. Liouh jienv mbuo ganh nzauh, mbuo ganh kouv maiv gaux, mbuo aengx heuc ga'hlen nyei mienh caux jienv mbuo nzauh, caux jienv mbuo kouv. Daaih mangc gaax m'dauh mienh hnangv nor zoux bun yie. Mbuo daaih mangc gaax, daaih muangx gaax. Mbuo tengx yie muangx gaax m'dauh mienh gorngv nyei waac. Mbuo tengx yie mangc gaax m'dauh mienh zoux sic hnangv nor zoux. Mbuo mangc gaax tengx yie samx sic, tengx yie paaiv sic, weic zuqc m'dauh mienh hnangv nor zoux bun yie. Mbuo hnangv nor zoux se weic oix bun mienh tengx mbuo, oix bun mienh bouc mbuo. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo zanc-zanc maaih naaiv nyungc hnyouv, mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac baac mun jienv weic zuqc mbuo maaih naanc. Mbuo nyei hnyouv naanc aac, hnoi-hnoi haih maaih cuotv nyei oc, se gorngv mbuo mv mbungh, mbuo mv faix fim. Weic naaiv Ging-Sou se daaih mbuox mbuo, oix zuqc zorqv ninh nyei jaa-muotc zuqv jienv, zorng jienv. Mbuo mienh loz-hnoi maaih nqorngv-beu orqc. Se gorngv maaih nqorngv-beu nor, meih caux bouc nqaaux zuqc deix m'nqorngv, ga'naaiv ndortv mborqv zuqc fai maaih haaix nyungc yaac baac, nqorngv-beu torngv jienv. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc zorng, oix zuqc zuqv, zorqv zien leiz ndongx jienv, zorqv hietv jienv, dangv jienv jaav nyei, mv bun ninh buonv bieqc daaih hoic zuqc mbuo nyei maengc. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx zungh ndaangc oc. O Njoux Tin-Hungh Zaangc Diex, zieqv cuotv naaiv lungh ndiev, maiv muoz ziex nyungc ziouc zeiz ziangh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo ganh haih hoic zuqc mbuo ganh, se gorngv mbuo mv faix fim nor orqc. Jangx mbuo gorngv taux mbuo mienh mun se da'yietv laaix mbuo ganh nyei hnyouv. Da'faanh mbuo mv haih hnamv mv tong, hnamv maiv nqoi, bun maiv nqoi nor, haih hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo mienh se hec duqv hoic mbuo ganh se mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo nyei m'normh yietv haiz liuz haaix nyungc waac, mbuo ziouc dorh deix waac bieqc taux mbuo nyei hnyouv daaih, mbuo ziouc yiem wuov corngh aqv. Corngh hnamv mingh hnamv daaih, mbuo haiz nyei m'nziex yietc joux, mbuo daaih daaih hnamv liuz, butv daaih nor duqv yietc ndui hietv jienv wuov. Aav dangh aengx maaih siang-waac bieqc daaih, aengx tipv jienv, aengx jaa daaih, mbuo aengx yiem wuov aengx corngh, gunv corngh gunv camv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc henv yaac souv wuonv longc zien leiz zoux houh hlaang. Mv baac ih hnoi nor mbuo gorngv nzengc deix zungv jauv lorqc, kungx gorngv taux oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv. Sienx fim se sienx dingc Ziouv nyei waac, sienx dingc Ziouv nyei njoux en, sienx dingc Ziouv gorngv nyei yietc zungv ngaengc waac. Nanv jienv naaiv norm dorngx zoux gorn-ndoqv. Mbuo maiv bungx guangc, mv gunv haaix nyungc daaih yaac baac, mbuo ziouc haih dangv duqv jienv. Ninh gorngv longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv, ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Hiuang orqv wuov dauh nyei forng-cang se mv zeiz gorngv la'guaih buonv daaih benx forng, benx ndiangx, benx hlauv hnangv. Naaiv nyungc douz nyei forng-cang buonv taux haaix haih njiepc douz taux wuov. Da'faanh haaix norm dorngx mv maaih nanv taux naaiv norm torngv-baaih, sienx fim nyei torngv-baaih, jiu-baang mienh yaac haih njiepc douz nyei, weic zuqc mienv haih buonv naaiv nyungc forng-cang bieqc taux mbuo nyei jiu-baang, zoux bun jiu-baang maaih coqv huv nyei jauv, maaih ciouv lunc nyei jauv. Mbuo gorngv nyei waac yietc zungv za'naaic benx douz njiepc daaih laanh jienv mingh. Diex hnoi jiu-baang za'naaic haih mbaaix, jiu-baang haih caeqv benx ziex guanh, weic zuqc mbuo maiv maaih naaiv norm torngv-baaih nanv jienv, dangv duqv hiuang orqv wuov dauh. Longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Njoux en naaic se benx ndo waac Tin-Hungh baeqc baeqc bun daaih nyei. Mbuo maiv zuqc mingh bietv, maiv zuqc mingh lorz, maiv zuqc fiou fim fiou gong-daqv. Tin-Hungh baeqc baeqc bun daaih heuc mbuo zorqv naaiv nyungc muoc ndongx jienv. Njoux en nyei hlieqv-muoc, hlieqv se ngaengc nyei, ndongx jienv, oix zuqc ndongx jienv. La'guaih zaaux yaac mv duqv, la'guaih ndongx jienv maiv kaux yaac mv duqv. Hnangv ih jaax hnoi mbuo zaangv cie orqc, mbuo niouv cie i norm yienh, mbuo zuqc maaih muoc ndongx, ndongx jienv liuz mbuo zuqc zorqv ninh nyei hlaang daaih kaux jienv, za'gengh jienv nyei, mv haih ndutv wuov nyungc waac, mv haih ndutv yaac mv haih pien. Oix zuqc ndongx jienv naaiv nyungc muoc. Ziouc huv ga'naaiv oix zuqc ndongx, weic zuqc hnoi-hnoi maaih henh waac taux mbuo nyei normh. Hnoi-hnoi mbuo duqv buatc ziex nyungc sic cuotv daaih za'gengh hiuang orqv nyei jauv bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo haiz nyei, mbuo buatc nyei, caux mbuo buangh nyei, mv deix yietc zungv sic haih bieqc taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo se daaih zuqc zorqv naaiv sienx fim caux njoux en. Sienx fim benx torngv-baaih, njoux en benx hlieqv-muoc ndongx jienv. Ndongx jienv nor, forng-cang taux yaac taux mv zuqc mbuo. Mienh mborqv mba'mborng yaac mborqv mv zuqc mbuo. Mienh longc haaix nyungc nzuqc, haaix nyungc sim buonv daaih, yaac maaih naaiv norm hlieqv-muoc tengx mbuo dangv jienv. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc jienv jienv nanv Ziouv nyei waac. Ndongx hlieqv-muoc naaiv se maiv gaux. Oix zuqc aengx nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se Tin-Hungh nyei waac. Yie mv hiuv meih sienx Ziouv daaih ndongc haaix lauh, meih doqc Ging-Sou daaih ndongc haaix camv. Yiem gorn, yiem Tin Deic Douh da'yietv buonv orqc. Ging-Sou nyei da'yietv buonv se Tin Deic Douh. Yiem Loz-Ngaengc Waac mingh taux Siang-Ngaengc Waac nyei nqa'haav laai wuov buonv, Laauc Yaangh Sou. Meih doqc duqv mbu'ziex nzuonx mi'aqv, yie mv hiuv. Meih hnoi-hnoi mangc jienv Ziouv nyei waac nyei fai? Nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Mv zungh nzuqc ndaauv se haih lornc duqv ziex nyungc tong mingh, za'gengh henv yaac za'gengh laic. Hnoi-hnoi oix zuqc zorqv cuotv daaih nzioux. Hnoi-hnoi oix zuqc zorqv cuotv daaih longc. Hnoi-hnoi oix zuqc longc jienv. Se gorngv mbuo maiv zorqv cuotv daaih longc, mbuo dapv jienv nzuqc paiv gu'nyuoz, dapv jienv tapv gu'nyuoz. Lauh nyei, ziex hlaax nyieqc yaac mv baeng cuotv nzunc. Yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz baeng nzunc fai? Liemh mv baeng nzunc. Taux ziangh hoc oix baeng zungv baeng baeng mv cuotv nyei, jiex nzingx daaih gitv buangv nzengc, nzingx siqv nzengc. Hnangv nor meih hnangv daaih haih dorh mingh caux win-wangv mborqv duqv jaax? Mbuo nyei nzuqc zanc-zanc jienh longc wuov zung, zanc-zanc nzioux wuov zung ninh gauh laic, gauh kuh longc, zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo siou jienv ninh maiv haih laic, ninh yaac mv benx longc. Taux ziangh hoc zorqv daaih longc yaac mv benx longc, oix zuqc dorh daaih aengx nzaaux, aengx nzioux nzunc. ndorngv nzengc, jiex nzingx laih hlopv nzengc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mienh gorngv nyei waac haih bun mbuo hnyouv mun. Mienh zoux nyei sic haih zoux bun mbuo dangx hnyouv. Maaih ziex dorh mienh hnyouv maaih jienv naanc. Sienx jienv Ziouv da'lauh mv baac mbuo nyei naanc mv duqv zorc longx daaih. Hnyouv mun jienv yiem, ga'qiex haaix zanc yaac haiz cutv-cutv nyei, qiex jiez jienv yiem, korv-lienh jienv ganh yiem, qiex jiez jienv mienh yiem. Dongh naaiv nyungc maengc meih hnamv daaih, ninh maaih baengh orn nyei fai? Dongh Ziouv oix bun nyei baengh orn maiv haih taux ninh nyei maengc, weic zuqc ninh nyei maengc yietc zungv maaih waac mun nyei jauv buangv nzengc. Hnangv naaic ninh maiv haih zipv haaix nyungc bieqc ninh nyei hnyouv cuotv liuz mun nyei jauv. Dongh mienh zoux bun mbuo nyei, mbuo ganh oix zuqc guangc. Mbuo mv zuqc zuov bun mienh daaih gueic jienv ndau-ndau tov mbuo. Maaih deix mienh caux mbuo juangc laangz, maaih deix mienh caux mbuo juangc jiu-baang, maaih deix mienh caux mbuo juangc fingx, maaih deix mienh caux mbuo juangc biauv, maaih deix mienh dongh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei mienh, maaih cien nyei mienh. Dongh naaiv deix mienh zoux bun mbuo gauh mun jiex. Mv baac yiem meih ganh ginv, meih oix bun yietc liuz mun fai meih oix duqv zorc longx daaih? Maaih deix mun se mbuo i hmuangv gu'nyuoz, nqox gorngv nyei waac ziqc zuiz zuqc auv, auv zoux nyei sic zoux daaih bun nqox baaic hmien. Yietc nyungc ziex nyungc zoux bun mbuo maaih mun nyei dorngx. Dongh naaiv nyungc mun, dongh naaiv nyungc naanc, se gorngv meih ganh maiv laengz guangc nor, ninh yietc liuz hoic jienv meih, liuz zoux bun meih nyei maengc aqc duqv mingh. Mbuo mienh da'faanh maaih lamh mun mbuo maiv haih yangh jauv. Da'faanh mbuo sin zaangc maiv henv orqc, maiv nangc sorngx. Mbuo mingh haaix mbuo yaac kouv, zoux gong mbuo yaac kouv, nyanc hnaangx mbuo zungv nyanc mv njiec. Jiex mingh jiex daaih mbuo sin yaac hniev, zoux haaix nyungc mbuo yaac gengh kouv nyei. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc maaih naaiv nyungc naanc, mbuo yaac duqv gan Tin-Hungh nyei orqc. Mingh haaix mbuo yaac haiz mun, zoux haaix nyungc mbuo yaac haiz maiv maaih qaqv, weic zuqc maaih naaiv nyungc naanc hoic jienv mbuo. Mbuo ganh hoic zuqc mbuo ganh. Hnangv naaic Ziouv gorngv, se gorngv mbuo longc sienx fim nanv jienv zoux torngv-baaih, zorqv njoux en nyei hlieqv-muoc ndongx jienv, aengx nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv benx Ziouv nyei waac, dangv jienv hnoi-hnoi oix zuqc dangv jienv henh mbienx nyei waac, dangv jienv mienh zoux nyei sic, weic mv bun mbuo ganh mun, goux longx mbuo ganh nyei hnyouv caux jienv mbuo hnamv nyei jauv, ziouc haih zoux bun mbuo benx hingh jiex nyei mienh. Mbuo ganh maiv haih hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo ganh yaac mv zuqc haih zanc-zanc korv-lienh jienv mbuo ganh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv korv-lienh jienv mbuo ganh, mbuo naanh mangc mv buatc Ziouv nyei en, naanh mv buatc Ziouv nyei fuqv. Naaiv yaac hoic zuqc mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc maiv haih hlo. Ninh haiz jangx nyanv mingh, yaac haiz jangx butv gaeqv mingh. Aqc duqv gan Ziouv, aqc duqv cau zaux, aqc duqv laamx mingh wuov ndaangc. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac haiz mbuo ganh longx nyei, mbuo mv dorngc, kungx mienh dorngc hnangv. Haaix zanc gorngv yaac haiz mienh dorngc hnangv. Naaiv bun cing gorngv meih nyei hnyouv meih siou jienv naaiv nyungc naanc. Liuz meih nyei hnyouv se tengx meih ganh liuz zatv mienh. Dongh naaiv nyungc hnyouv hoic zuqc meih ganh camv nyei. Da'faanh mbuo maiv oix maaih naaiv nyungc naanc, mbuo ganh laengz guangc. Mbuo ganh bun Ziouv tengx mbuo zorc, zorc taux naanc nqaai, zorc taux longx nzengc, kuatv yaac mv mun nor, se daaih za'gengh longx dangx nzengc orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Fingx Iu-Mienh zuqc hnamv doic yiem maiv ndau, bun fienx daaih lorz deix doic, maiv dungx guangc mbuo Iu-Mienh. Mbuo yietc zungv se fingx Iu-Mienh, laanh zuqc liouh hnyouv jangx taux laanh, yietc zungv ziepc nyeic fingx Iu-Mienh. Mbuo oix zuqc gamh hnyouv horpc fiem dongh eix. Mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc, mbuo Iu-Mienh maaih zeiv sin zorngc. Mbuo Iu-Mienh dongh yietc fingx haaix dauh guai, oix zuqc tengx mbuo Iu-Mienh, maiv gunv mbuo sienx naaiv nyungc, mbuo yietc zungv se yietc fingx naaiv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.